Tere hommikust! Ma loodan, et kõikidel läheb täna väga hästi. Minu nimi on Veiko ja ma räägin siis täpselt paari ettevõtte näitel, kuidas mobiili töökohti veidikene automatiseerida. Kui me mõtleme digitaliseerimisest, siis me tihtipeale kujutame või jõuame sellisele pildile, kus me näeme ühte keskset infosüsteemi, mille puhul keskseks kohaks on näiteks ERP või üks suurem infosüsteem ja selle ümber on siis paigutatud erinevad rollid, müük, administratsioon, juhtimine, tootmine ja tihtipeale see on selline perspektiiv, mis annab meile aru saama justkui nagu kõik see digitaliseerimise ümber on väga selline kontorikeskne, kuigi võib-olla meie tehasest suurem osa on ikkagi tehas ja siis on natukene kontorit. Kui me räägime mobiilsusest ja mobiili töökohtade digitaliseerimisest, siis me vaatame seda perspektiivi natukene teisest küljest ja me vaatame seda rohkem töötaja keskseks, ehk siis, et kui sellise nagu tsentraalse infosüsteemi keskelt me kipume võib-olla ületähtsustama administratiivseid töökohti nagu kontoritöökohad ja nii edasi ja unustame võib-olla ära inimesed sealt päriselt tehasest või kui see firma töötab tänaval, et siis tänavalt. Ja selle risk on see, et tegelikult me ei saavuta täit potentsiaali. Nüüd inimkeskne digitaliseerimine tähendab seda, et me vaatame esmalt neid töökohti ja nende töökohtade puhul, mis on nende valu ja probleem ja kuidas me saame neid lahendada. Enne kui ma näideteni hüppan, et siis pärast sellist mitut kliendilugu ja uuringut oleme jõudnud selliste mõnede põhitõdedeni, mida ma kiirelt jagaks teiega, et üks inimliides nii-öelda töökohale digitaliseerimise käigus võiks lähtuda nendest põhitõdedest. Esiteks, te ei tohiks seda põhitööd kuidagi kiirust alla tuua või kuidagi segada, ehk siis, et kui me mõtleme, et mina olen keevitaja, minu põhitöö on keevitada, siis ei tohiks digitaliseerimist tulenevad sammud, näiteks kus ma pean midagi raporteerima töö kohta, mingit töökäsku lugema, et need ei tohiks mind aeglustada. Teiseks ta peaks olema vajaduspõhine, ehk siis, et kõigi näiteks ERP-i funktsioonide jagamine kõikide töökohtadega kindlasti ei ole vajaduspõhine ja mõnes mõttes nagu üle disainitud selle töökoha jaoks. Kolmandana võiks ta arvestada kontekstiga ja seda nii riistvara kui tarkvara mõttes, et kui minu töökoht on mobiilne ja tal ei olegi füüsilist lauda, et siis võiks olla pigem mobiiliäpp. Kui ma istun pigem ühes kohas ja mul on laud, siis ta võiks olla suurema ekraaniga arvuti, võib-olla tablet ja nii edasi. Ja neljas tegelikult on elementaarne, et kõige parem kasutajaliides inimese jaoks digitaliseerimise käigus on see kasutajaliides, mida ei eksisteeri, ehk siis, et need liidesed, kus robot teeb töötaja jaoks töö ära. Esimese näitena ma tahtsin tuua ühe kliendi, kes ja ma toon üsna väikseid ja keskmise suurusega ettevõtteid näidetena just teadlikult selle tõttu, et digitaliseerimine on alati väljakutse just väiksemates ettevõtetes. Ja Rentokil on küll ülemaailmselt väga suur ettevõte, aga Eestis üsna väike ja nende põhifookus on siis nii-öelda kahjuri monitooring, kahjurite jälgimine toiduainetööstuses. Tavapäraselt siis nende tööprotsess näeb välja selline, et inimene liigub, ehk siis need Rentokili töötajad käivad igapäevaselt oma klientide juures, nende tehastes, nende toidukäitlemiskohtades, jalutavad läbi ja vaatavad siis erinevaid monitooringupunkte, et kas hiired on söönud mürki või ei ole, kas on prussakaid prussakamajades, kas on UV-lampides kärbseid, kui palju neid on. Ja kõik see vajab dokumenteerimist, ehk siis, et tavapäraselt tullakse paberitega, täidetakse pabereid ja vaadatakse, kas on vaja mingeid meetmeid kasutusele võtta. Meie superstar siin on Tanel ja Taneleid on loomulikult Rentokilis mitu, kes siis käivad ettevõttest ettevõttesse ja kelle töö on hinnata koha peal, kuidas olukord on. Aga nende töö ühtlasi on ka paberite täitmine. Need paberid jõuavad kontorisse
kus tuleb mängu meie teine superstaar, kes on Mari, nimetame Mari, kes siis, kelle oskused ja kelle teadmised on tegelikult nende nii-öelda andmete analüüs, teha trendianalüüsi ja selle põhjal otsustada mitte siis konkreetseid tegevusi tänasel päeval, vaid et millised on üldse laiemad tegevused, et kas teha see füüsilist keskkonda, protsessi tuleks ümber teha selleks, et vältida riske seoses kahjuritega. Nüüd antud protsessis paraku Mari tegeleb pool aega ka sellega, et paberite pealt Excelisse kirjutada andmed, mida on Tanel kogunud. Kui Mari on andmed Excelisse saanud, siis tema saab oma põhitööga teha, ehk siis koostada raporti ja anda selle kliendile edasi. Ja klient siis saab võtta ka vastavad meetmed seejärel kasutusele. Mõistagi see kõik võtab aega ja nii-öelda riskipunktide avastamisest kuni trendide läbi analüüsi ja tegevuste tegemiseks on siin selgelt väga palju etappe ja inimesi vaja läbida enne, kui need asjad ellu viiakse. Seetõttu, kui me võtsime Rentokilis enda nagu jälgimise alla Taneli ja Mari, jõudsime protsessini, mis on tegelikult 3 etappi. Ja need on lihtsad. Tanel, kandes kaasas mobiiltelefoni, saab skanneerida monitooringupunkti andmed, teha oma hinnangu, viia ära vastavuste tegevused, märkida need mobiilirakendusse ülesse. Need andmed laetakse reaalajas serverisse, mille andmete peale on juba Mari loonud iga kliendi spetsiifilise raporti, mis interpreteerib neid andmeid juba vastavalt kliendi spetsiifikale ja teeb graafikuid ja trendianalüüse reaalajas. Mistõttu kohe reaalajas on nii Marile kui ka kliendile, kelle juures monitooringut teostatakse, analüüs olemas ja saab võtta vastu otsuseid, et kuidas tootmist ümber korraldada. Me oleme loonud olukorra sisuliselt, kus 2 spetsialisti saab keskenduda oma põhitööle ja ei pea tegema ekstra tegevusi selleks, et üks ettevõte oleks digitaalne ja väärtus oleks loodud. Ehk siis võitjateks siin antud juhul on meil klient, meil on Tanel ja meil on Mari ja kõik nad on oma ala spetsialistid. Teise näitena toome ühe ettevõtte Tartust, meie pikaajalise partneri Respo, kelle põhitegevus on siis sõiduauto haagiste tootmine. Mõned on paadihaagised, mõned on kastid, mõned on furgoonid. Ja väljakutse, millele me siin keskendusime, on valmistoodangu ladu. Ehk siis, et läbi hooaja valmib palju nii-öelda haagiseid ja need viiakse siis enamasti avatud suurele laoplatsile. Nende toodete kuju on hästi erinev, ehk siis nende paigaldamine ei ole väga standardne ja mõned haagised on nii-öelda nagu mudelipõhised ja mõned on unikaalsed, ehk siis on eritellimushaagised. Ja mingitel hetkedel, mingite perioodide järel siis vastavalt tellimustele tuleb panna komplekt haagised ja saata nad geograafiliselt üsna kaugetesse kohtadesse, ehk siis nende nagu vigaste saatmiste ja vigaste saadetiste hind on üsna kallis, et neid ei tuua kunagi kuskilt tagasi ilmselt. Ja meie nii-öelda superstar siin antud loos on Slavik, kes siis on laotöötaja, kelle peas on kõik see informatsioon, kuhu ta on valmis toodangu selle suure lao peal pannud ja kes teistele laotöötajatele ütleb, kuhu ta arvab, et on asjad pannud ja peab ka ise meeles pidama, kus õiged haagised on. Ja kuigi Slavik on väga tubli, siis ka inimvõimetel on piir ja teda me soovisime aidata. Respos me jõudsime läbi analüüsi huvitava lahenduseni, ehk siis, et kui ma enne mainisin, et parim inimliides on tegelikult liidese puudumine, siis Respos, kuigi meie esimene soov oli anda Slavikule mobiilne tööriist, mis ühenduks nii-öelda ERP-iga, mis on juba väga edukalt juurutatud Respos ja näiteks, mis tooted vastavasse saadetisse on vaja kokku panna, siis me avastasime, et tegelikult aega võtab tal just nende õigete toodete leidmine. Ja sealt edasi jõudsime selleni, et tegelikult oleks vaja inventuuri teha teatava tsükliga, et teada, kus need haagised on, kas nad on ikkagi alles veel või on ära saadetud ja luua kord selles süsteemis. Aga inventuuri tegemine on jällegi selline lisategevus, mida keegi peaks manuaalselt tegema selleks, et me saaksime digitaalselt inimest aidata.
Seetõttu me jälgisime seda ladu ja leidsime, et kui Slavik ja teised oma tööd teevad, siis üks traktor, kes seda tööd teeb koos nende inimestega, satub igasse tehase laonurka teatava statistilise tõenäosusega iga päev. Mistõttu meile tundus, et selle asemel, et inimene võiks seda inventuuri teha, võiks seda ju see traktor teha. Me installeerisime ühe traktori peale RFID lugemisseadmed, ühendasime need oma pilvelahendusega ja traktor hakkas inventuuri tegema. See omakorda võimaldas meil siis sisuliselt kombineerides seda saadud inventuuri andmeid ja ERP-is olevad andmed kokku, luua mobiilirakendus, mis siis ütleb Slavikule, et kui ta tahab seda saadetist kokku panna, siis ta peab otsima neid haagised nendest nurkadest ja kas võib ka seda öelda, et me nägime neid olemas seal aadressitel või selles kohtades viimati, ma ei tea, 24 tundi tagasi, 2 tundi tagasi ja nii edasi. Et jah, kogu see nagu teema võib-olla natukene kokku võtta, siis mõlema kliendi puhul on võitjaks olnud töötajad. Need ei ole kontoritöötajad, need ei ole inimesed, kes meid kutsusid sinna lattu, ega ka need, kes võib-olla meie esitatud arvet maksid. Need on inimesed, kes teevad oma igapäevatööd ja kes on mingis valdkonnas spetsialistid. Kuhu me sellega nagu jõuame läbi nende õppetundid on see, et tegelikult meie eestkõnelejad selles digitaliseerimisprotsessis on need samad superstaarid. Need on Tanel, need on see Mari, see on see Slavik. Nemad räägivad oma juhtidele, oma kaastöötajatele, mis võit on sellest digitaliseerimise protsessist ja võtavad selle kasutusele. Ja loomulikult selleks, et sellist nagu käsitöölahendusi pakkuda väikestele ettevõtetele, see ei ole lihtne, et toota mobiiliäpp ühele töökohale on väga-väga kallis. Selleks me kasutasime tehnoloogiaid, mis on nii-öelda Lego-klotsi põhised, et me võtsime juba olemasolevad tükid, mis meil on, tõstsime nad klotsidena kokku ja kuigi näib, et nad on nagu töökohapõhised käsitöölahendused, siis tegelikult nende hind ja tasuvusaeg jääb enamasti sellisesse 2 aasta piiridesse. Et vähemalt see võiks olla eesmärk. Sellega ma omalt poolt praeguseks lõpetan, aitäh teid.